tonse tazala makandidate athu kuchipani cha UDA. Bwana zimenezi zikuchitika atamva kuti Dr. TK akuyima 2025 ndikuatinda onse ndikuwina kukhala president wa dziko lino. Olemekezeka ine ndisati ndiyankhule kwambiri mtunda undu wautali azimayi jenda sikani pasi olemekezeka oji bwera pano upitirize. First ziko mukambiri bwana oji ziko mukwambiri kumeneko kunali kuyankhula kwa regional governor komanso kulandira mashado MPs ndi mashado pana iwo alibaso shadow councilor wathu safanana ngoma ali ya bwana president aiwala councilor bwana president mnyamata wanu wa mudzi mnyamata odziwa ntchito amene adzigwira ntchito ndi ma MP aja kuchikweza kwache ndi kumene tawevana anthu ziko kwambiri tikhale pasi. Bwana president kuno kwa Ngona monga ndakamba kale awa mukwaona apa onse ali apa ndi anu ake eni a UDM amene avomeleza ndi kutsikimiza kodi tichatovotera lija simulinatwa nonse simulinatwa timeneti amene ali nako atangoloza chala chake kumwamba amene ali nako amene wakachita angoloza chala chake kumwamba chala chake chimodzi chala chake osati dzanja amene uku kumbuyo amene ali nako akavuta mawu akulu tikuti mwaloza kumwamba mulungu akuona ndetatengani chala chanu chomwecho tamulozani president mwakwanitsa 111 ipepelele bwana president pamalo pano tili ndi a vice president achigawo chino chapakati mayi Helen Chabunya amene sakuyenda ndi Doi Fredo Kaluwa onsewa alipompano. Bwana mundilole ndapatse mwayi kuti acheze nanu ndikukulandiraniso kuno kwa Ngona chifwandire kwawo kuno ziko mukwambiri my president. A president athu khala no masuka kuno tikamamva kuti UDM ili ndi maziko ndeti manena pa Ngona pano ndikunama zibale yanga komanesa na nkule kwambiri ndinati ndinzuze nzanga director athu oku youth angokupatsani moni pang'ono ine kenako ndiyankhule ndadzuse ndani abwana ziko mukwambiri bwana. Odi diga kuti odi ule mwanu your excellency ule mwanu a first lady athu UDM wasa first lady a Malawi osaopa osafoka your excellency anthu onsewa wasiya zochita zawo atilemekeza anthu awa mazakhala ofunika nthawi ya mavoti anthu awa tikangovota anthu andalama ayiwala osaopa osafoka. Munaona kuzipani zonse mene timapanga ma convention ma delegate anapepa munaona reti aliyese amene akalembese amene alisamene apezi kuti walembesa akhala delegate wa Malawi tonse tikhala chani ma delegate. Your excellency mukuona uku kumagali moto uku timu tike yokayokayo anyamata ambiri azimayi ambiri your excellency ali ndi nzeru
koma posowa kugwira. Anyamata mukaonawa ena anapita ku skulu, ena sanapita ku skulu, koma onsewa angofuna mwayi wa business. Azimayi ambiri awo angofuna mipamba ing'ono kuti ambe kutakata. Osaopa. Zoona sizoona. Komano business ngati ikuyenda kamena si kuyenda ndi nkhani ya economy sichoncho. Olotabwera kuno gawa ma 2000 kani ma 5000, koma ngati economy ikuyenda ndalama zija muzilowesa ma business sizituluka. So tamvana tweti. Vuto la ku Malawi ndi chani? Vuto la Malawi ndi chani? Angakonze ndikatswiri oziwa za chani za economy. Nthawi ya bingu economy nthawi imene mayenda anali kumbuyo kwa economy ndani? Dr. Kabambe. Nthawi ya Peter Mutharika mene economy mayenda bwino anali kumbuyo kwa Peter ndani? Dr. Kabambe. Nthawi ya UTM, nthawi ya SKC 2025, nthawi ya inu kumapita uko kumbuyo kwa economy kuzakhala ndani? Dr. Kabambe. Osaopa. Osafoka. Your Excellency chonde ifeyo takukhulupirirani. Anthu awa akukhulupirira nonsewa awo. Anthu akuziwa kuti economy sikuyenda, dziko sili kuyenda. Koma ifeyo tagwirizana kuti president akhala ndani? Dr. Kabambe. Sichoncho. Kulole kutagwirizanako. Machana kutagwirizana. Uku kutagwirizana baba. Uku kutagwirizana uku. Uku kutagwirizana. Osaopa. Osafoka. Dr. Kabambe oye. Helen Jabunya oye. A First Lady oye. Mchana oye. Zikomo kwambiri zikomo, koma ndisanayankhule monga nakubala ndatolatu mwana apa. Ena ataya mwana uyu ndi mtengati wathu. Ndiye amene akudziwa kuti mwana amwiwala pena pake atipeze kuseliku. Mwana oneka bwino ngati uyu chonde. Ndiye bwana wanga mwaona ari muwoka ndana omwe. Ndiye ndingofotokoza motere. Azibale yanga pano pangona. Tili pano anthu ochokera kusanje mpaka nakutiko kuchitipa. Pano sitisankhana bwana. UTM sichipani chosankhana. Wina aliyense ndoyitanidwa ndipo olandiridwa kuno kuchani ku UTM. Pasalipo mpapa pali afumu asaidi. Ine ndine mwana wa Azalira. Yajabunya ndakubanja. Asaidi afumu awa amacheza ndi bambo anga. Tuko akukhala ku 25A apa. Ine ndine mwana wa mdzimo muno. Ndiye Honorable Your Excellency mutimvetsese ka munthu akuchokera kucholo kuno timatani timalandira pangona. Ka munthu akuchokera kuchitipa kuno timamutani timamulandira. Zosankhazo ndi zauko. UTM ndi United Transformation Party Movement. Yangani ya wina aliyese muno Malawi. Sitisankhana chani mtundu. Chenjezo limodzi lokhazi balanga kuno angona tingonikirana pang'ono. Tikulembetsa mavoti inde koma tenjesese anachicheperawa tisalembetse. Ola kukopeni ndi ndalama pali ndi mavuto ake kutsogoloko. Mukamulembetsa mwana wamkazi pano ali nzaka 10. Bambo ena nkulowa nyumba nkupanga mistake. Mukakalira ku polisi akanoti yayi koma tikaona zaka mwanayo ali nzaka 30. Mukalira kwa ndani azibale yanga azimayi. Tenji konde ana athu. Chachiwiri inu achinyamata inu muli nzaka 12. Mukalembetsa kuti mwafika 21. Ikazakhala nthawi yokuti mwayambadi ntchitoyo mwalowa. Inu muli nzaka 40 akukuzani kuti pitani ku pension. Moyo wanu mwautsekezera pati pomwepo. Ndiye muzikumbukira kuti akamakukopani ndi ndalama kuti mugulitse tsogolo la ana anu muzikana. Izi ndi ndale, anthu andale amabwera nkutani kupita. Chimodzimodzi awafa kutani akupita. Dr. Kabambe usatani akusalowa. Ndejonde azibalanga kona akugona. Osakomedwa ndi ndalama iyayi. Tiyeni titeteze tsogolo
akhoza ntedza kumapanga trading pano zambirimbiri timazagulitsira pati pano koma pano mvula yavuta zafetereza sikuona kuti mutu wake uyenda bwanji kodi abale ife monga ngati anthu apa Central Region anthu odziwa kulima ana achikumbe tilowera kuti bwambanga mchaka ife tasankha kuno anthu akwangona kuno kuti talowetse ndani adike injiniya wachani wa ikonomi zizakhalenso mmalo chani mwalo mwake bwana wanga sonkhanoyo ndi wanu ine ndisachulutse mawu azigoganga kumeneko azizawo angone azalira tathokoza pondilandira bambo wanga Your Excellency Dr. Kabambe First Lady tiyankhuleni zikomo kwambiri. Zikomo abale tu chimwemwe ndaka bambe basi kwangotuluka sodi tena kwatuka tambala atafuna lowe chani chipani chathushi ife tikane kodi tu tambala imene itu tawedzatu wakukongeresi akubwera kudzalowa chani UTM apana anga mosakubelani nthawi pano tikulandira akasala Honorable Kamange amene akuzatani akusalo wangu kupatsani moni pachakuchaku azimayi nyimbo choyamba ndipeleke ulemu kwa akuluakulu chipani cha UTM. Choyambirira UTM! Sokoto! Liti! Choyamba ulemu kwa president atu DK achipani cha UTM. Ine bwana mawambiri ndilibe koma ndinali ku chipandiko cha MCP nali ku DPP ndachoka nalowa ku MCP naona zomwe zikuchita kumene kuja ndaona kuti sizingathandize ndimaona follow up ya iniyo bwana Kabambe anthu ali apa wawa anthu awavutika bwana iniyo you are an economist mukuziwa olo katangale boma sanga pange chifukwa cha kuti mukhoza kudziwa because ntchito ya ndalama mukuyidziwa bwana ine ndimachokera cha kumpoto bwana ndikufuna kuti mukamapita kumpoto ukuku ndikakuperekezeni makona onse tikamenyeretu ine bwana kuyambira lelo my dreams are true. I was even following. I've asked my God that you have come with the real decision, Mr. Kabambe. Bwana mwagona muno mulanyamata antu akhala papa. Alibe mipamba tu antu awa bwana. Alibe mipamba. Fetereza makopo nusanalandire tu ayango already hojeka basi. Bwana zimenese zimutese basi. Ineyo ndipanga fight hard bwana mulindi mwana wanga uyo Fredo kisa babake ndikwaziwa ndimapuzisa kumuzi kwawo kumulowe uko ndimapuzisa tipita kumene kwa bwana tikamenya nkhondo ziko mokwambiri
UTM. UTM. Tsogolo lathu. 111. Ipemerere. Ndipereke ulemu kwa mafumu athu amene muli pano. Mafumu athu ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Mayi Kabambe amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa Vice President athu amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa akulu athu onse aku headquarters kwathu kwa UTM, ku region, ku district, ku constituency, komanso area inoyo tili ino maulemu akhale m'malo mwake. Ndipereke ulemu kwa amayi ndi abambo anyamata tonse amene tasonkhana pano masana uno. Ulemu wanu nonse. Lero ndi tsiku la pa 10 December, 6 months exactly pamene tinataya malemu BN amene ali a president a chipani cha UTM komanso a vice president a dziko lino la Malawi. Pachifukwa ichi ndimafuna tipemphe monga ife banja la UTM komanso ndi tonse titangoyimirira 1 minute silence. 1 minute silence. Tonse tiyimirire. Zikomo kwambiri, zikomo. Background pachema eti. Background paterera eti. Ndikati background munene kuti pachema. Ndikanena kachiwiri background munene kuti paterera eti. Tamvana. Background. Simuna kuwe kwambiri etu. Ndifuna koyamba munene kuti pachema muli mphamvu. Kachiwiri munene kuti paterera ndi mphamvu eti. Background. Ndizona di background pachema. Background paterera. Fetereza wakwera mtengo kwambiri. Anthu akukanika kugula fetereza. Pachifukwa chimenecho akukanika kulima zakudya zokwanira. Anthu ambiri alibe chimanga chokwanira iya. Njala yavuta pa Malawi njala. Chimanga chikukwera mtengo kwambiri chikudula. Adi makina tsekedwa. Komanso ma business apotera sakuyenda iya. Ngongole kulibe. Komanso ogula alibe ndalama. Koda zinthu zakuda modula kwambiri. Ntchito zasowa pa Malawi palibe ntchito iya. Achinyamata ambiri ntchito zikusowa.
mapepa ali nawo mtumba koma ntchito sizikupezeka iya. Masalale ndi ochepa kwambiri. Masalale ndi ochepa kwambiri. Pamene zinthu zikukwera mtengo tsiku ndi tsiku. Zinthu zakwera mtengo eti. Zakwera mtengo eti. Ndiye ndikatchula chinthu muziti chakweratu eti. Ndikatchula chinthu muziti chakweratu eti. Chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani. Pagroundi, paterera ndindani pagroundi, pachema ndindani pagroundi. Ntchito zasowa chifukwa chani? Mabusiness apa chifukwa chani? Mavuto amene Amalawi akumana nawo lero zifukwa zake ndi ziwiri, magwero ake ndi awiri. Galimotoyi tinampatsa driver amene sadziwa kuyendetsa. Ndiye galimoto ija yakwera kudzenje kupompho. Ndiye tonsefe takwera nawo kupompho kuchi. Tinampatsa driver osadziwa kuyendetsa. Watigwetsera kupompho. Chifukwa chachiwiri Katangale too much. Kuba osati masewera kwa Katangale. 2020 anali ni nyumba imodzi. Anali galimoto imodzi. Lero ali magalimoto 100. Ali ni nyumba 100. Katangale wavuta Katangale. Kuti ulembedwe ntchito Katangale. Upatsidwe contract Katangale. Upereke chiphuphu. Zigomo. Kodi pakhomo tikalemba munthu wa ntchito akamalephera ntchito timantani? Pa business tikalemba munthu wa ntchito akamalephera ntchito timatani? Pa munda tikalemba munthu kuti atilimira akamakanika timantani? Mantani? Atani? Ubwino wa democracy.
ubwino wa demokrasi mmatha kumutenga munthu alamulire boma alamulire dziko akakanika pakatha zaka 5 mandani ndiye 2020 awadayika pa mpando chaka chamatatani chaka chamatatani njira yake imakhala pa baloti. Pa baloti ndiye munthu amalowera upresident. Pa baloti munthu amachokera upresident. Chotero mukalembetse. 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 Cholinga chaka chamawa atani awa. Atani awa. Zigomo. UTM yakonzeka chaka chamawa kuti muike pa mpando. Mukayika pa mpando UTM chaka chamawa choyamba chidzakhala kukonza chuma cha dziko lino. Kukonza chuma cha dziko lino kuti mitengo ya fetereza ya chimanga ya zina zonse idzatsike. Mitengo yonse idzatsike idzakhale yomverera. Tidzalimbikitsa ntchito ya mafakitare ya migodi ya ulimi ndi processing ya zaulimizo komanso zokopa alendo tizekako ndalama zambiri kumeneko. Tidzakhale ndi mafakitare ochuluka anyamata ndi asungwana onse adzalembedwe ntchito dziko lino. Ntchito zidzakhale ngambwi kutapa kutaya. Anthu adzalembedwe ntchito komanso zikadzachuluka ntchitozo masalale anthu adzakwezedwa adzakhale pamwamba. Kaya ogwira ntchito mboma makampani mafakitare ndi malo osiyanasiyana konseko masalale awo adzakhale okwera. Zigomo. Katangale awa akubawa tukwaonawo onsewa akathera kumaula onsewa. Onsewa yangotsala miyezi 8 akubawa kumaula amene. Ne chotero tentonse tikalembetse. Cholinga tidzavotere UTM. Tidzaike UTM pa mpando idzakonzenso chuma cha dziko lino. Chidzakhale chokomera Malawi. Mitengo isamadza kwere idzakhale yabwino. Mabizinesi adzidzaenda bwino. Padzakhalenso forex yokwanira. Komanso ntchito zidzakhalepo zokwanira. Anthu adzakhale pa ntchito zabwino. Masalale abwino, umoyo wawo udzakhale wabwino. Chotero tikalembetse. Munalembetsa kaleti? Mwakonzeka eti?
joka ali manja joka okakwetsera ndani paja chotero mafumu athu amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana ife ulendo wathu ndoyendayenda tathokoza mwatilandira bwino kuno kwa Mkona kwinanso akutidikira tipite kwina tidzabweranso bwinobwino kudzapanga msonkhano pano koma tathokoza kwambiri Mulungu akudalitseni Mulungu akutsogolereni nonse Mulungu akudalitseni zikomo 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 kwambiri zikomo Adalitso Kabambe kumaliza kulankhula ku gulu la anthu lomwe linasonkhana pa bwalo la zamasewero la Ngona. Utenga wawo aperekapo mfundo zingapo kunena kuti kofunika kwambiri kuti Amalawi akalembetse mukaundula wa zisankho ndi cholinga chokuti akathe kuponya voti pa chisankho cha chaka cha mawa. Afotokozanso kunena kuti iwo akudziwa kuti dziko la Malawi likumana ndi mavuto ochuluka ndithu ndipo akuti iwowo ndi amene ali ndi mayankho a mavuto amenewa. Afotokozapo nkhani yakukwera kwa mitengo ya zinthu, nkhani yakatangale ndi nkhani zina ndipo akuti iwowo akonzeka kuwatumikira Amalawi akangolowa mboma ndithu chaka cha mawa. Koma kuti zitero nkofunika kwambiri kuti Amalawi akalembetse mukaundula kuti adzathe kuvotera Adalitso Kabambe ngati mtsogoleri wa dziko lino chaka cha mawa. Mene afotokozera kuti ulendowu ndiopitirira tinayambira ndithu kwa Akauma tayimaponso pano pa Ngona kupitirira ku area 2 kukafikanso ku area 36 kufikanso kwa Chinsapo. Ndikhulupirira kuti mukhala pomwepo kutsatira bwino lomwe ulendo umene woyimayima wa mtsogoleri wa chipani cha UTM.